Oh. Yan. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Pambog daw. Pambog. Look at. Sige pa daw. Sige pa daw. Nag-gymnastic food ka? Wala pa gani, nag-gymnastic na. Sige pa daw. Sige pa daw. Usap daw. Usap. Sige daw. Sige daw. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Wala. Usap. Sige, 1, 2, 3, go. Paano mabibiran kayo ng kanya? Matulit sila gito sa bukan lagi yan. Suka.